Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын ковидэн черламъёслы ватсаса 1000 инты усьтозы. Югдур капчи ӧвӧл. Берло нуналъёсы висисьёс бурмемъёсын ӵошатыса тросгес луо. Ужаны кутскизы визь-кенеш сётон но колл-центръёс. Одӥгез доразы эмъяськисьёслы чакламын, нош мукетаз адями сюроз регистратурае жингыртыны ӧз быгаты ке. Уг тырмо егит удмурт тодосчиос. Та ужпум ӝутэмын вал УдГУ-ын Пермь кылъёслэн азинскон сюрессылы сӥзем калыккуспо симпозиумын. Выльысь паймытэ Ангелина Урасинова. Солэн выль книгаез «Легендарная женщина» юнды печатламын. Кин сярысь со, Светлана Добрякова тодэ. Шаерысь обсерваториосын 258 инты усьтэмын луоз ковидэн висисьёслы. Та оперштабын туннэ одӥгез кутэм пуктэт луэ. Основное назначение коек в обсерваторах — это на долечивание пациентов. Тем, кто по медицинским, эпидемическим показателям не должен находиться под круглосуточным наблюдением врачей, но в обсерваторах он имеет возможность долечиваться, не подвергая риску родных и близких. Оперштаблэн мукет пуктэтэз сӥзьыл школа каникулъёсын герӟаськемын. Соос арнялы кузьгес луозы. Мукетыз воштӥськон кафе но ресторанъёслэн ужан радлыксыя. Соослы туннэ нуналысен 7-ысен 23 часозь гинэ ужаны лэземын. Ваньмыз та пуктэтъёс вируслэсь алямзэ дугдытонэн герӟаськемын. Нош уй-нунал куспын Удмуртиын коронавирусэн черлан 117 выль учыр шараямын. Лыдпус нуналлы быдэ йылэ. Гудырикошконэ 833 адямилы ковид диагноз пуктэмын вал, куарусёнэ 2152 муртлы. Коньывуон али гинэ кутскиз, нош лыдпус 700-лэсь ортчиз ни. Шугъяськытэ мукетыз но: кылем арняе бурмем адямиос стационаре вуэмъёслэсь тросгес вал. Табере югдур воштӥськиз, солы луыса уг тырмо эм койкаос, валэктӥз Элькун тӧро ортчытэм эфираз. Туннэлы стационарын эмъюрттэт басьтэ 1640 адями. Нош койкаосын фонд 1602. Соин уже кутэмын ни резерв, со 408 интылы чакламын. Та нуналлы койка фондэз йылэтон сярысь пуктэт кутэмын. Если ещё на прошлой неделе количество выписанных соответствовало количеству госпитализированных, то сегодня мы видим отрицательную динамику. Выписываем мы немного меньше. То есть это означает, что у нас есть, собственно, запрос на дополнительные коечные места. Мы приняли решение, я принял решение о дополнительном развёртывании 1000 новых койкомест. В частности, в течение ближайших 10 дней мы перепрофилируем под ковид-центр городскую клиническую больницу номер 6. Котьку сямен трос юанъёс эмъюртъёсын кылдэм черодъёсын. Солы одӥгез валэктон — тросэзлэн эмчиослэн висемзы. Туннэлы больничнойёсын 1700 пала эм удысын ужасьёс. 1255 человек — это те, которые принимают вас, уважаемые жители, в поликлиниках, вызывают вам, выходят к вам, значит, на дом, когда вы являетесь амбулаторными больными. Вот такая у нас ситуация. Я приведу пример. В отделении скорой помощи Сарапульской районной больницы из 24 сотрудников 22 находятся либо на самоизоляции, потому что были контактными с больным, значит, либо с ковидом на больничном. Нош югдур нуналлы быдэ секытгес луэ. Гудырикошконэ 833 адямилы ковид диагноз пуктэмын вал. Куарусёнэ 2152 муртлы. Коньывуон али гинэ кутскиз, нош лыдпус 700-лэсь ортчиз ни. Элькунлэн тӧроез вераз, ковидлэсь эмъяськонын табере вирлэсь плазмазэ но куто. Озьы бере, али черламъёслы висёнэз вормем муртъёс юрттыны быгатозы. Юанъёсын вазиськыны луэ вир сётон станцие. Отын 19-тӥ коньывуонысен ини 300 доноръёслэсь плазмазэс басьтыны кутскозы. Татьяна Трофимова, Лена Слесарева, «Иворъёс». Ижкарын визь-кенеш сётон но колл-центръёс ужаны кутскизы. Консультаци центр коронавирус инфекциен черласа зол висисьтэм но доразы эмъяськисьёс понна чакламын. Телефон пыр 15 эмчиос герӟет возё. Соос пациентъёслэсь ас шӧдонзэс шак чаклало. Тазалыксы уродмыны кутскиз ке, соос доры врачез яке ӝог эмъюрттэт сётӥсьёсты ӧтёзы. Нош мукетыз центр поликлиникаосы шедьыны юрттон вылысь. Озьы адями эмъяськонниысь регистратурае жингыртыку, телефон трубкаез кема дыр ӵоже уг басьто ке, сигнал колл-центрлэн линияз шеде. Операторъёс юрттозы врач доры гожтӥськыны, сое доры ӧтьыны, больницалэсь ужан радлыксэ тодыны. Сюрес правилоосты тӥян сюлэсь ятыр учыръёс пусъемын чугун сюрес переездъёсын. Тужгес но ӵем автомобилистъёс адӟем уг каро одно ик дугдыны курись пусэз. Эшшо лэзиськись яке лэзиськем шлагбаумез котыр ортчыны тыршо. Нош со валамон бадӟым кышкытлыкен герӟаськемын. Со сярысь водительёслы вераны тыршо рейдъёсы потась ӧнерчиос. Берлоез авария гудырикошконэ пусъемын. Водитель сюрес пусъёсты адӟем карытэк поездэн шуккиськиз. Таиз ДТП-ын кулон учыръёс пусъемын ӧвӧл, но бырон учыръёс ӵем гинэ луо. Юнматэмын штрафъёс но, соос пичиесь ӧвӧл, 1000 манетысен ӝутско кутско, ӝыны арлы таланы быгато водительлэсь правозэ но. Нош Камбаркаын куать урамъёсы сюрес люкетъёсты выльдо. Ужъёс мыно «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя вуэм ватсаса коньдон чотын. Туннэлы сюресъёс 88 процентлы дась. Вераны кулэ, йӧскалык ӵектослы луыса Камбаркаын 2019-тӥ арысен сюресъёсты выльдо. Нимысьтыз саклык висъяськиз нылпи садъёс, школа, мерлыко объектъёс дорозь нуись сюресъёслы. Ватсалом на, «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ватсаса вуэм коньдонлэн быдӟалаез 340 миллион манет луиз. Уксё Камбаркае сяна висъямын вал Сарапуллы, Воткинсклы но Можгалы. Удмуртиысь котькуд призывникез коронавируслы эскерозы. Туннэ элькун военкоматын веразы сӥзьыл призывлэн мынэмез сярысь. Ар пумозь шаерысьтымы 1400 егитъёс ожгар частьёсы вуыны кулэ. Котькудзэ соос пӧлысь ковидлы эскеро. Тест кык пол лэсьтэмын луоз. Нырысетӥез улон интыезъя поликлиникаын, кыкетӥез сборъёсъя пунктын. Татчы вуэм бере ини призывникъёслы чыжы-выжыосынызы но эшъёсынызы пумиськыны лэземын уз луы. Ожгар частьёсы но соос автобус но поезд пассажиръёсын пумиськылытэк вуттэмын луозы. Чакламъёсъя, туэ комиссиез 9000 пала егитъёс ортчозы. Призыв толсур пумын йылпумъяськоз. Дышетонэз дистант амалэ выжтыны мугъёс ӧвӧл, вераз Элькун тӧро. Шаерамы туннэ сизьым дышетон юртъёс карантинэ ворсамын. Соос пӧлысь Эграын кык нылпи садъёс ОРВИлы луыса. Сарапул ёросын ворсамын дышетсконни но кык нылпи сад. Камбаркаын нылпи сад, Шаркан ёросын школа ковидэн учыръёс пусъемен сэрен. Мон ӧй шуысал, туж шуг сыӵе ситуация, шуг ситуация. Кызьы ке но пока возиськиськом. Прививкаос али пуктылӥськом пиналъёслы, кӧня вал, толон гинэ вераським районной больницаын кивалтӥсеныз, кӧня ке порция вакцинаос вал милям всё пуктэмын дышетӥсьёслы, пиналъёслы, ваньмызлы соос окмы, таяз арняе со шуиз, туннэ ӵуказе вуыны кулэ мукетыз вакцина на ещё, и малпаськом, и сое опять пуктылыны кутском. Бадӟым люкетаз дышетон учреждениосын нимаз классъёс гинэ ворсамын. Озьы 140 школаосысь карантинын 328 классъёс. Кивалтэтын пусъё: дышетонэз дистант амалэ выжтыны муг ӧвӧл. Туннэлы возиськись лыдпус кык арня талэсь азьвылыныз ӵошатоно ке, 100 класслы ӧжытгес. Дышетсконзы азьланьтӥське Камбаркаысь «Менделеевские классы» ӵектосэ пыриськись классъёслэн но. Татын нылпиос химия тодметэн муромытса тодон-валанъёс басьтозы. Дышетон валтӥсь вузъёсысь педагогъёслэн чакламзы улсын радъяськоз. Кылсярысь, математикаез нуозы УдГУысь дышетӥсьёс, химия тодметэз — Менделеев нимо Россия университетысь педагогъёс. Урокъёс онлайн но офлайн амалъя ортчозы. Проектэ тямысэтӥ классысен дышетскисьёс пыриськыны быгато. Чапак та классысен химия кутске. Проектлэн валтӥсь малпанэз — шаермылы вылӥ тодон-валанэн ӧнерчиосты будэтон. Татын дышетскыса, пиналъёслэн валтӥсь вузъёсы пырыны луонлыксы кылдоз. Нош Удмурт кун университетын туннэ 18-тӥез калыккуспо симпозиум усьтӥськиз. Сӥземын со пермь кылъёслэн азинскон сюресылы но мукет кылъёсын кусып воземзылы. Симпозиум кык арлы одӥг пол Россилэн пӧртэм улосъёсаз ортче. Туэ 70 пала тодосчиосты, кылэз азинтӥсьёсты, дышетӥсьёсты Удмурт кун университет пумита. Та симпозиум улсын бадӟым нимо тодосчиосын ӵош асьсэ ужъёсынызы тодмато али гинэ наука сюреслы султэм егитъёс но. Адямиос туж вакчи дыр куспын, туж вакчи улонэз улыса, сомында лэсьтыны быгатӥзы, кӧня одӥг адями, может быть, 100 ар улыса но лэсьтыны уг быгаты. Татьяна Ишматова Кузебай Герд, Трокай Борисов, Максим Прокопьев, Константин Яковлев но мукет дано муртъёс сярысь вера. Чапак та адямиос тыршемен удмурт калыклэн аслаз кунлыкез кылдӥз. Удмурт югдытӥсьёс сярысь тодэ ваёнъёсын кутскиз тодослы сӥзем семинар. Мынам туж потэ вал, асьмеос со нимъёсты не просто мед эскером шуыса, а асьмеос но соослы дан карыса, мед азьланьтысалмы соослэсь ужзэс. Асьмелы туж кулэ асьме тодосчиос, кудъёсыз азьланьто удмуртлыкен герӟаськем тодосэз. Ми валаськом, Удмурт кун университет ке сое ӧз быдэсты, нокин ас вылаз сое басьтыны уз быгаты. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь студентъёслэн наукаын тэтэ карон вакытсы гинэ ай, шуо дышетӥсьёс. Пермистика, кылъёсты эскерон, малпамын вал кемалась. Та бордын трос аръёс ӵоже ужазы тодмо кылчиос, литературоведъёс. Вот соос как раз, мыным потэ, туж ӟеч сюрес сётӥзы егитъёслы но та ужрадэ пыриськыны. И туннэ, мынам малпамея, та егитъёслы сӥзем ужрад озьы ик возьматоз егитъёслэсь, студентъёслэсь наука удысын ужаны быгатэмзэс. Туннэ нуналлы уг тырмо удмуртлыкез азинтӥсь тодосчиос, кандидатъёс, докторъёс, пусйизы семинарын. Но вань сюлэмзэс сётыса ужаны дась луись егитъёс одно ик будозы, оско университетын. Соос пӧлын Ксения Костина. Солэн удмурт кылэн герӟаськем тодослыко ужъёсыз уно. Валамон, пусъе нылаш, та уж трос дырез но йырвизез кулэ каре. Егитъёслы научный уж борды кутскыны секыт, малы ке шуоно тросэз кышкало. Но кышканы кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно бадӟым ужъёс пичи вамышъёслэсь лэсьтӥсько. Литература тырме, но куд-ог узкий аспектъёсы учконо ке, соку уже кулэлык луэ мукет палэнысь библиотекаослы, лыдӟиськонниослы вазиськыны. Кылсярысь, асьме национальной библиотека туж зол юрттэт сётэ. Но экспедициосы но? Экспедициос, бен, бен, экспедициос туж умой материал сёто. Симпозиум улсын радъяськись семинаръёс очно но заочно амалэн ужалозы, нош бӧрысь статьяосынызы бичет потоз. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Шаерамы удмурт но бесерман кылбурчиез Михаил Федотовез буре вайо. 7-тӥ коньывуонэ солы тырмысал 62 арес. Вордӥськем гуртаз, Яр ёросысь Ворча гуртын, та нуналэ чузъяськизы кылбуръёсыз, кырӟанъёсыз. Гуртысь библиотека Михаил Федотовлэн ужъёсыныз адӟытон дасяз. Кылбур гожъям сяна, улосчизы трос ужаз бесерман лулчеберетэз, кылэз эскерон бордын но. Михаил Федотовлэн лэсьтэм ужез туннэ соослы азинлык сётэ. Михаил Ивановичез буре вайыса, библиотекаямы ужа книжный выставка «Сюлэмам озьы ик тон улод». Нош клубын татын но пичиак оформить карим полочный выставка, нимам сое «Бесерман кылбурчи». Каждый аре всё равно тыршиськом буре вайыны Михаил Федотовез. Совместно ужаськом клуб, школа, библиотека. 60 ар ӵоже люкам материалэ пушкам гинэ медам улы, калык но мед тодоз. Таӵе кылъёсын улонэ потӥз Ангелина Урасиновалэн «Легендарная женщина Юнды» нимо книгаез. Отын бесерман кышномурт, дышетӥсь, удмуртъёслэн нырысетӥ съездлэн делегатэз Анисия Урасиновалэн улэм-вылэмез. Светлана Добрякова тодматскиз книгаен. 100 экземпляр пӧлысь та берпуметӥез книгае, шуиз авторез Ангелина Урасинова ми доры телерадиокомпание ветлыкуз. Тае йӧскалык театре нуоно. Юнме ӧвӧл. «Легендарная женщина из Юнды» книгалэн героез Анисия Урасинова Балезино ёросысь Юнда гуртаз нырысетӥзэ удмурт кылын спектакль пуктӥз. Лев Толстойлэн берыктэм «Ваньмыз со бордысь потэ» пьесаезъя. Со вал 1918-тӥ арын. Спектакль пуктыны. Собирала пе, ой, со шуэ, собирала артистов, в кавычках, артисты, по деревням, шуса гожтэ. Через край пе энергия у меня лилась. Ну, со ӟуч сямен письмо гожъя. Нош удмурт кылын спектакль пуктыны мылкыдзэ ӧръям удмуртъёслэн нырысетӥ съездазы ветлэмез. Со 78 делегат пӧлысь огназ бесерман вылэм. Отын Анисия Урасинова валам: вань выжы калыкъёс ог радын, анай кылын вераськыны возьдаськон луыны кулэ ӧвӧл. Пусйымон, бӧрысь 1994-тӥ но 2004-тӥ аръёсы Ангелина Урасинова «Ваньмыз со бордысь потэ» спектаклез выльысь сцена вылэ поттӥз. Нош «Улэпкын» книгаысьтыз геройзэ кык пол гинэ адӟылӥз. Алтае улыны кошкем бераз вордскем гуртаз бертылыкуз. Вераны кулэ, Анисия Николаевна Ангелина Павловналэн кузпалызлэн чыжы-выжыез луэ. Со «Ӟечбур, эньгей». Вот нырысь кылъёсыз, со воротэз порогзэ гинэ пыриз, азбаре вуиз бен ведь. И син азям мынам туннэ кадь лапег гинэ кышномурт, костюмез вал пурысь вылын, кыӵе ке тазь, кыӵе ке но, ну, таӵе узорен, пужыен, а шуод ни, сюрсо пужыен. Вераськыны но дӥсьтытэк пукылӥ пумиськонъёсын, шуэ Ангелина Урасинова. Кылылэме вал со сярысь. Нош сокем легендарной луэмез сярысь ӧй но валалля соку, шуэ. Ангелина Урасинова быдэс улонзэ Юндаысь бесерман калыклы сӥзем музейын ужаз. Узырмытӥз сое тунсыко материалъёсын. 60 ар ӵоже люказ юндаослэн данъяськымон нылкышнозы сярысь ивортонъёс, туспуктэмъёс, ужкагазъёс. Табере тани соос книгаын огазеямын. Милям бесерманъёслэн сӥлы адямимы сярысь люкам материалэ пушкам гинэ медам улы, калык но мед тодоз, шуэ Ангелина Урасинова. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.